Jangan lupa ya di like, subscribe, comment, and share. Waduh, susah jasa lu buat angkapnya. Waduh, gua kurungin dulu dah. Buat besok gua selamatan, kan si Cocok tumbuh gigi. Ih, gua biarin dah, gua kurungin dulu. Aduh, ayam satu-satunya, ayam kesayangan. Biarin dah demi si Cocok mah gua. Aduh. Apapun ayam. Lah, lu Ayam, ayam, ayam. Dah. Gua cariin di kolong ranjang, taunya lu di mari. Kaget gua menor. Ini Lu ngapain? Ngurungin ayam buat besok. Kita kan selamatan. Si Cocok tumbuh gigi. Ini kan seneng kita. Ini biarin dah ayam satu-satunya juga. Aduh. Udah dikurungin mah dah yuk. Acong, Ah, Acong, jaga ya. ah, Nanti kalau kata Ancup belum bilang selesai, ya belum bilang udah. Acong jangan jangan buka ata dulu ya. Ah. Acong, Acong, ngerti enggak? Enggak. Sama, Antik juga enggak ngerti. Udah, Acong agak dah. Ya, jangan tak umpet. Ya, Udah belum? Ayo, ale, kita umpet. Eh, Udah belum? Ono ale, ono. Ayo, ayo. Ayo. Udah belum? Wale, wale, ada ayam. Jangan-jangan mau ancuk bocah ya. Eh, buset. Bukan ale. Si ayam mau antuk ambil ya. Buat besok agi-agi antuk diunat. Sedang nih. Nggak boleh, Joca. Punya babe bewok kan ini ayamnya. Wale nggak acik. Udahlah, antuk aja yang ambil. Udah, balik pulang lah. Udah amat. Aman. Ya, Apa bang? Si jantung mana ini nggak kelihatan dari tadi. Mana besok pagi mau disunat lagi. Tahu kemana dia ya? Paling main kali ke depan. Ke rumah si Cocom kali sama si Wali main. Lah tuh dia bocahnya. Nya, deh, antuk antuk bawa ayam. Ayam siapa itu tuh? Ayam antuk boleh nemu. Datang nih buat besok antuk diunat. Nemu di mana? Nemu di lagi ya. Bisaan. Babe baru mau jalan ini. Mau beli ayam buat sunat lu besok pagi. Kebetulan nih, Babe jadi nggak modal. Babe pengennya gratis aja. Ya iyalah. Sini tuh, biar Babe potong buat besok lu. Eh? Besok pagi. Nanti. Woi bang, Woi, apa Nor? Anak kita mana? Pergi main dari pagi sampai sore belum balik. Lah emang dia kemana? Main sama jantung sama si Wale. Waduh, si jantung. Iya. Biar kerok dia mah. Waduh, dikerjain anak kita sama dia. Gua cariin udah si Cocom dah. Yaudah yuk kita cari si Cocom. Ayo dah. Udah belum? Lah, belum. Tuh bocahnya bang lagi ngangkot. Bener kan si jantung bener-bener kelewatan. Karanin. Eh, Cocom. Com, lu ngapain dari pagi sampai sore? Gua gua cariin. Main be, tak umpet sama jantung. Kan udah sore. Udah pulang lah. Aduh, belum dikerjain si jantung lu. Eh, pulang lah. Ah. Udah tuh, udah selesai. Ih, bener iya dokter udah selesai. Kok nggak belajar ya? Bener tuh, nggak terasa. Iya nggak belajar. Soalnya dokternya cantik sekali. Oh, paling bisa tuh. Kalau nggak perempuan cantik. Udah yuk, udah selesai. Kita pulang aja yuk. Yuk. Maaf ya, Pak. Makasih ya, Dok ya. Ya, sama-sama. Ya, terima kasih banyak. Pak, kami kan udah mau jalan ya. Iya bener. Beres pokoknya bapak udah siapin mobil mewah yang cocok buat lo pokoknya. Atik. Anak babe Mobil gitu. mewah. Makasih ya, Be. Tenang, itu mah beres itu. Yuk. Tante disunat. Kita lihat yuk. Ayo. Ya. Wali mau pulang dulu, bawa bawa oleh-oleh buat Iya. Jantuk. Tetep juga mau bilang emak sama bapak. Iya udah. Lihat ya. Ayo, ayo. Udah sampai nih tuh. Endong. Endong, Beb. Endong. Beb, dulu Beb. Anak lu. Tadi udah ngangkot. Aduh, aduh. Endong, endong, Beb, endong. Urusannya burungnya tuh tadi tuh. Lecet. Lecet, aduh, kasihan bener. Oh, ini mah aduh nggak mau diundang. Aduh. Oh, ntar biar nyak tengokin dia rusaknya itu burung tuh. Aduh. Udah. Tak. Nak, tak. Apaan lu? Ke rumah Jantuk ya. Emang tadi lu kenapa emang? Jantuk sunat Jangan ya. disunat. Waduh, Ya. bener gua males. Kok com? Sono. Dia mau orang cerigi gua. Aduh, masih sakit hati. Lu ditangisin, pulang teh kebo. Aduh, Udah ayo, Mak, ke rumah aduh, Jantuk. berhubung lu nih anak gua nih. Aduh, ya dah. Mah, berhubung kita pakai baju baru nih sekalian nih. Udah ayo, dah. Udah, beneran gua ogah gua beneran mah masih jantuk. Itu oleh-oleh Apaan? dari Nenek Wale. Oleh. Lu tuh. Iya, makasih ya Ale. Makasih ya. Iya. Lu peduli juga sama si jantuk ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, ini babe bewok nih, Nyak. Pada datang tumben nih, Nyak. Iya, Pi, nama juga lah. Makasih ya udah datang ya. Ini si Cocom ini. Nggak jadi lah. Waduh. Tuh. Si jantuk habis disunat. Sunat. Iya, nenol. Sunat lu tuh. Macam iya, antuk diunat. Anak antuk mah anak setan, lang ayah. Tunggu dulu. Babe masih ada kejutan satu lagi buat lu. Apaan deh? Babe udah panggilin artis dangdut papan atas. Wah, yang benar Babe. Iya. Goyang, goyang. Asik, asik. Lah pokoknya. Pasti duo bekicot. Pasti tahu aja lu. Mana dia, Be? Panggilin dah. Udah, Nyak, sebenarnya. Ya, bentar dulu ya. Siap, siap. Ya. Goyang dong. Goyang. Balik goyang. Ya, cocok. Ini dia biduannya. Ah, ini dia. Au, au. Kalau aku di madu, au, au, pulangkan saja aku pada orang tuaku. Lanjut. Makan ayam aja. Nah, ini dia. Ini ditunggu-tunggu nih kesukaan lu, Tuk, jantuk. Ayam. Gua kasihnya, kasihnya. Aduh, ayam nih enak nih, waduh. Nah, wah si bewok main serobot aja. Wah, enak banget tuh buat anak gua. Si jantung. Wah. Wah, itu kemarin si jantung katanya ayam boleh nemu. Lu nemu, lu mana tuh? Lah iya. Wale tahu. Kan kasih tahu Ale. Kata Nenek Babe Wale juga nggak boleh anaknya. bohong, baca. Aduh. Oh, boleh ngomong emang Nenek Wale nih enak aja nih. Kemarin Wah. ngambil di kandang Harum banget. Baba Bewok di belakang. Jadi, itu ayamnya Bang Baba Bewok. bewok. Aduh.